Flora, soñadora de muertos. Las huellas que caminan en la noche me invitan a una cuna no nacida. Este 25 de un 7 convertido en 9, Vulcano removía en la fragua íntimos destinos, lleno de lunas en fangos perdidos. Existo ya en las noches de sueños, malditos sigilosamente me imponen la bata blanca y el cordón umbilical se desata y una risa estalla en el rincón 18. Mi príncipe payaso asoma en erecto éxtasis. Le entrego una flor indecisa que me atrae al indomable delirio de su pene. Me sucumbe, me desbarato, me desata. A hurtadillas, espejo nocturno se arrinconan. La veo, la vuelo, la tiento, la siento, sorbiéndome los senos, impulsada a esa otra mía, la del otro espejo, la que se pinta su imagen y nos vemos masturbándome. En bocas extraviadas de placeres, ojos curiosos me avisan, la voz que grita. Te voy a cortar la mano, masturbadora. Me escondo. Me escondo en el jardín de locuras de Alicia. Me siguen dos ojos, cuatro, seis de lechuzas, ojerosos relojes que se derriten en mi vulva. Busco a esa niña entre jardines escurridos. Mis pasos no caminan pies descalzos. Mi príncipe, mi Frida, me arrebatan a juegos prohibidos de paraísos clandestinos. Y nos buscamos en el centro donde los sexos se agitan al unísono. Las arterias se crispan, presurosas explotan y en un rincón recojo mi canasto. Vacío de palabras, pulsan, cuelgan telarañas, las llagas desangran. Mis heridas también son suyas. Yo desde mi casa mental, ella me pinta la muerte en la cara. Yo, tú, igual, dos Fridas, nos sorbemos.